Y gic hir gan Dave Jones. Oswell oedd y bwriad. Oswell yn rheoli'n dda. Dod o hyd i Matty Owen. O! Na chi gol gan Matty Owen! Wel, os fi oedd na gol eriod sy'n heiddi ennill gêm, wel beth am hon. Hughes, gwych ganddo fe, heibio i 3 o chwaraewyr. 4, a mae'n parhau i fynd, mae hon yn rediad gwych gan Rob Hughes! Hughes! O, dyna chi gol unigol o'r safon ucha gan Rob Hughes. Rediad o hanner ffordd i fiwn i hanner i hunan. Heibio i 4 neu 5 o chwaraewyr Caerfyrddin. Gol wych, ragorol unigol gan Rob Hughes. Ôl beiniad. Yr ergyd gan Beatty! O, na chi, gol! Gol ryfeddol! Bol, os agolfau groesi. O, a Miller, a mae'r bêl dal yr rhydd. Rob Jones yr eilydd, yn ôl i Miller. Miller, mae Ffron yn sgrechan amdani, a Ffron sy'n argydio! O, dyna chi gol hyfryd gan Ryan Ffron. Ond mi oedd y symudiad hefyd yn gampus. Ond hogia bach, mi oedd hwnna'n gol a hanner. Hart dros y gic. O, Sam Hart yn dod â Bangor yn gyfartal. Gol i godi calon unrhyw un gan Sam Hart.